إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، قال تعالى في كتابه: يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. وقال تعالى: إن الله لا يحب الخائنين. وقال تعالى: وأن الله لا يهدي كيد الخائنين. وقال تعالى: إن الله لا يحب كل خوان كفور. وقال تعالى: إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما. Лераме бусалба нах, боккъала вай тахана билгалдийр ду доккха лазар, умматехь даьржина долу доккха лазар ду иза. Ӏеламнаха, имам Захабис шен жайни чохь даккхийчу кабаирех доккха ду и аьлла билгалдина долу 14-гӀа къа дуьйцур ду вай тахана. ألا وهو الخيانة, ямартло ю иза. Ямартло бохуш долу дош нохчийн дош ду. Ямарт бохург тешаме воцу стаг ву иза. Ямарт стаг, тешам боцу стаг бохург ду иза. Ямартло шен дегӀахь йолуш волу стаг ву иза. الخيانة، الخيانة. Ямартло ша даккхийчу къинойх къа ду шуна, лераме бусалба нах. Боккха сингаттам бу шуна тахана. Уллехь волчуьнга хӀума ала а ца хӀуттуш, уллехь волчуьнга хӀума дийца а ца хӀуттуш, зама тӀееана-кх вайна. Шен чохь хӀума дийца а ца хӀуттуш, меттигаш тӀебаьхкина-кх цхьаволчу адаман. Ма боккха сингаттам бу хӀара тахана. И хӀун ду ша дерриг? Даккхийчу къинойх вай лар ца далар ду шуна иза. Даккхий къинош хӀун ду Ӏаьржина, оцу даккхийчу къинойх вай гена ца довлар ду шуна иза. ВаллахӀи, доккха къа ду шуна ямарт хилар. ВаллахӀи, стаг тешаме ца хилар, стаг тешам боцуш хилар. Вай нохчийн маттахь стаг ямарт аьлча, доцца дӀадоьрзу цуьнан маьӀна, зударийн агӀор ямарт хилар, и бен кхин маьӀна ца долу вай. Амма Ӏарбийн маттахь хияна, ямартлон доккха маьӀна ду шуна, боккха чулацам бу шуна. Ямартло Дала Къуръан чохь хьахийна ю шуна масийтта аятехь. Дала боху, Ӏазза ва Джалла: يا أيها الذين آمنوا, хӀай шех тешнарш, لا تخونوا الله, АллахӀан ямарт ма хила боху вайга. Ма хила АллахӀан ямарт, والرسول, элчан ямарт ма хила. وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. Шайн вовшашлахь тешам ма байа, вовшийн тешаме нах хила, вовшийн ямарт ма хила, АллахӀан ма хила, элчан ма хила, вовшийн ма хила ямарт боху Дала оцу аятехь. Кхечу аятехь боху Дала: إن الله لا يحب الخائنين. АллахӀан ямарт нах безаш бац шуна. АллахӀан тешаме боцуш болу нах безаш бац шуна боху Дала. Кхечу меттехь боху Дала: وأن الله لا يهدي كيد الخائنين. Ямарт нехан мекарло АллахӀ Дела ямарт нах нисбийр болуш вац шуна. إن الله لا يحب كل خوان أثيم كفور боху Дала кхечу аятехь. АллахӀан ца веза шуна массо а шех теша воцуш волу ямарт стаг боху шуна. إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما боху шуна кхечу аятехь. Доцца аьлча, лераме бусалба нах, Къуръан чохь ямартло хьахийна ю шуна. Ямартло бохург стаг тешаме ца хилар ду шуна, я зуда тешаме ца хилар ду шуна иза, я доьзал тешаме ца хилар ду шуна иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен дашехь билгалдина шуна: آية المنافق. Мунафикъ стаг, ша бусалба ву моттуьйтуш тӀехула моттаргӀаш лелош болчу нехан билгало кхоъ ю шуна, оцу кхаьннах цхьаъ وإذا اؤتمن خان». Ямарт хир бу шуна уьш. Тешаме боцу нах хир бу шуна уьш. ХӀуъу ахь тӀедилла, хӀуъу ахь дийца, тешам боцу нах хир бу шуна, мунафикъ нах аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдина шуна. إن هذه النصوص, валлахӀи, и могӀанаш тоьар ма ду стагана, зудчунна, كافية لمعرفة جريمة الخيانة. Оцу ямартлонна цуьнан къина, и доккха къа хилар, и хаа, и довза цунах вай лардала, тоьар ма дара вай дийцина долу могӀанаш, уьш-м кхин дуккха а ма дуй цу хьокъехь и могӀанаш. Цул тӀаьхьа, лераме бусалба нах, فالخائن لا يحبه الله. Ямарт стаг, тешам боцуш волу стаг, валлахӀи, АллахӀна везаш ма вац иза. وذكرها المصطفى من آيات المنافقين. Элчано мунафикъ нахах стаг ву шуна и, тешам боцуш волу стаг аьлла билгалвинчех ву шуна иза. Лераме бусалба нах, أن هذا الخائن كيف يقوم أمام الله وأمام عباد الله يوم القيامة. Ойла еш, лераме бусалба нах, тахана ша ямарт хилчхьана чекхдер ду моьттехь цунна шен хӀума, ма бакъ дац иза. Тахана адамна моьтту ша чӀогӀа саьхьартаг ву, ша чӀогӀа проходимец хилча, иза чекхдер ду моьтту цунна, бакъ дац иза. Ямартло ю иза. Стаг ямарт хилар, кхана догӀун долчу къематденахь, халкъа юккъехь байракх хир ю цуьнан айбан. Хаин, ямарт стаг, тешам боцуш хилла волу стаг, аьлла, шен йоккха яздина цӀе а йолуш, байракх хьала айбина байракх йолуш стаг хир ву-кх иза. Дала лардойла вай цунах. Цундела, лераме бусалба нах, وكلما كانت المسؤولية أعظم ثم حصل الخيانة كان الإثم أعظم. Лераме бусалба нах, жоьпийла бохуш долу хӀума, Verantwortlichkeit, я ответственность, жоьпийла бохуш долу хӀума, хьоьгахь сов мел дели, ямартло стагехь сов яла герга ду шуна. Ямартло стагехь сов яьлла, тешам бацар цуьнгахь сов даьлла, Ӏазап сов дала герга ду цунна. والله المستعان. АллахӀ гӀоьнча ву шуна, АллахӀ ша ларвинарг воцург. أيها المسلمون, лераме бусалба нах, خيانة مذمومة حتى مع الكفار. И ямартло, и тешам боцуш вай хилар, керста нах, бусалба боцуш болчу нахаца тешаме ца хилар, валлахӀи, дика хӀума дац иза, мах болуш хӀума дац иза, хастаме хӀума дац иза. Керста вара аьлла, керста стагана стаг ямарт хилар догӀуш ма дац. ХӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا تخن من خانك». Хьайна ямарт хилчарна ямарт ма хилалахь, ма аьлла вайга. Элчано шен асхьабаш иштта ма кхиийна, шена ямарт хилла болчу нахана ямарт хила аьлла ма ца кхиийна цо шен асхьабаш, радияллаху Ӏанхум. Тахана муха хир бу бусалба нах вовшашна ямарт? Муха хир бу бусалба нах Делан агӀонгахьара ямарт? Муха хир бу бусалба нах тахана элчан агӀонгахьара ямарт? Цул совнах, бусалба боцчу нахаций ямарт, тешам боцуш муха хир ву бусалба стаг? Цундела, أيها المسلمون, тахана вай билгалдоккхур ду аятехь хьахийнарг. АллахӀ Дала Шех тешна болчу нахе дуьххьара вай деш долчу аятехь: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай иман диллинарш, «لا تخونوا الله», АллахӀан ямарт ма хилалаш. «والرسول», элчан ямарт ма хилалаш. «وتخونوا أماناتكم», шайн вовшашлахь ямарт ма хилалаш, бохуш долу аято хӀун гойту вайна? Кхоъ Richtung, кхоъ агӀо хилар гойту цо, стаг ямарт хила мегаш. Делан агӀонгахьара ямарт хилар, элчан агӀонгахьара ямарт хилар, вовшашлахь ямарт хилар. Делан агӀонгахьара: «فالخيانة لله هي الإخلال بحقوق». Делан агӀонгахьара ямарт волу стаг мила ву тахана? Дала шена билгалдина долу хьакъаш, Дала шена тоьхна долу дозанаш лар ца деш, Дала тӀедихкина долуш долу фараизаш. فتحقيق لا إله إلا الله. لا إله إلا الله، أي لا معبود بحق إلا الله. АллахӀ воцчун Ӏибадат дар хьакъ дан дезаш долу и дош, оцу дешан маьӀнаш кхочуш ца деш, оцу дешан маьӀно бохург ца деш, оцу дешан маьӀно чулоцург хӀун ду ца хьожуш, Ӏакъидат хӀун ю ца хьожуш, тешам, Ӏакъидат некъ хӀун бу, дин, цкъа хьалха шен даг чохь Дела вовзар, бусалба дин довзар, пайхамар вовзар, АллахӀ цхьаъ вар некъаш, АллахӀца накъост лацар тӀебоьдуш болу некъаш хӀун ду хьожуш. АллахӀца накъост лацар тӀебоьдуш болу некъаш ларлуш, генахь соцуш, воцуш волу стаг, и моццал тешаме ву тӀаккха АллахӀана, вай лайш. Тахана вуй иза стаг ямарт? Вуй иза? ХӀунда аьлча АллахӀ субхьанаху ва таӀала вайна массо а бусулба стагана, вайна массарна тӀедихкина фараизаш ду вайна. Массарна диттина дозанаш ду вайна. Ма атта хедадо вай Делан дозанаш. Ма атта дуьту вай Дала тӀедихкина долу фардаш, важибаташ. Дуй вай тешаме нах? Дуй вай ямарт? Вай лайш, жоп лайш хӀорамма, жоп делча, хӀорамма ша-шега ойла йича, ма хаьа вайна вайгахь моццал тешам бу. Вай моццал тешаме ду Делан агӀонгахьара? Вай хӀун деш ду Делан агӀонгахьара? Вай моццал АллахӀан хьакъаш кхочушдеш ду, вай моццал АллахӀан фарзаш кхочушдеш ду? Вай моццал Делан дозанаш хедош ду тахана? Вай лайш, цуьнан ойла йичхьана хӀоранна жоп карор ду-кх вайна: вуй техьа со тешаме стаг? Вуй техьа со Делан агӀонгахьара ямарт аьлла, самавер ву и стаг. Цул тӀаьхьа, лераме бусулба нах, Дала Къуръан чохь кхайкхам бина шуна, шу ямарт ма хилалаш элчана аьлла. أما خيانة الرسول فحقوقه تابعة لحقوق الله. Делан хьакъаш дӀадоьллачул тӀаьхьа элчан хьакъаш ду шуна вай кхочушдан дезаш. Элча вай, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара цӀена хилла долу Делан Ӏедал, хӀара нийса хилла долу Делан Ӏедал, ислам дин вайга кхачийнарг-м элча вай. Элчан суннат вай лела ца дича, элчан вай тӀаьхьа ца даьжча, элча вайна веза ца везча, элчано боху хӀара аьлча, вай тхан ден дас аьллера бохуш долу дош хьалха доккхуш хилча, элчано аьлла хӀара: قال الرسول صلى الله عليه وسلم في الصحيح وفي الصحيحين. Шинне сахьихь долу жайни чохь элчано аьлла аьлча, элчано аьллачул а тхан ден дас, тхан вара дас аьллера бохуш дерг вай хьалха доккхуш хилча, дуй техьа вай элчан тешаме, вай леш тахана? Вай моццул ямарт ду элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, элчан суннат дезар-м дуьйцур дац вай, и лелош волу стаг бӀаьрга хьава ца везаш хьоле ма даьлла адамийн хьал. ТӀаккха тахана моццул тешаме ву и стаг элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам. Тахана ойла еш, хьай лераме бусулба нах, мел баккхий зуламчаш бу тахана асхьабашна луьйш, пайхамаран суннатана хӀума ала гӀерташ, пайхамарна Ӏоттарш еш лелаш бусалба бу а бохуш, кхайкхамаш а беш, шайна дин деза бохуш, уьйбаш байракхаш а йолуш, элчано деанарг бӀаьрга хьада а ца дезаш. Мичахь бу цуьнан тешам? Мичахь ду цуьнан элчан муьтӀахь хилар, элча везар мичахь ду? Вай леш, тахана ямарт хилар ду шуна иза элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам. Дала лардойла вай ямартлонах. Цул тӀаьхьа, أيها المسلمون, кхоалгӀаниг: الخيانة، الخيانة وتخونوا أماناتكم, шайн вовшашлахь ямарт ма хила. Вовшашлахь ямарт хилар хӀун ду? أيها المسلمون. Тахана бусулба нах вовшашлахь ямарт хилар бохург, вовшийн хьакъаш лар ца дар, вовшийн тешаме ца хилар, вовшийн хӀуъу дийца тешаме вай ца хилар. Тахана хьайн нахала дала лууш долу хӀума нах болчу меттехь хьахийча, цхьа шиъ волчу меттехь хьахийча, и нахала долуш ду-кх иза. Аманат ду хӀара хӀума. ХӀара хӀума вайна юккъехь тешаме хила дезаш ду, хӀара хӀума лардан дезаш ду, хӀара хӀума дӀасадаьлча, хьуна фитан хир ду, хьуна зулам хир ду аьлча, дахьа хьо, ахь аьлла волуш волу стаг, я ахь цӀе ца яьккхина волуш волу стаг, дахьа хьо цунна и хӀума юха тӀе а хьош. Юха цуьнга и дӀа а кхачош, кхин 13 тӀе а тухуш цунна. Мичахь бу вай тешам, вовшашна юккъехь болуш болу тешам мичахь бу? Цундела, أيها المسلمون, хьай лераме бусулба нах, إنه لا صلاح, валлахӀи, вайна юккъера хьал толур ду бохург бакъ ма дац. لأمة استشرى فيها الخيانة, вайна юккъе ямартло дӀа ца йолий, вай тешаме нах хилла дӀа ца хӀуьттий, валлахӀи, вай хьал толур ду бохург генара хӀума ма ду. لمجتمع, вай юкъара хьал толур ду бохург генара хӀума ду шуна. فيها الخيانة ولا كرامة لأناس صارت الخيانة من أعمالهم وسلوكهم. беркат дӀадолуш ду шуна, уммат юкъара, халкъ юкъара беркат дӀадолуш ду шуна, уьш вовшийн тешаме болчуьра и нах дӀабоьлча. Цундела церан лелар, церан белхаш, вовшашца долу хӀума, ша дерриг ямартлонца церан и хилча, валлахӀи, оцу уммат хьал, оцу нехан хьал толур долуш ма дац. Хьовсал, Юсуф, Ӏалайхиссалам, Юсуф-пайхамар, Делан салам хуьлийла цунна, عندما طلب من ملك مصر, Миср паччахь, цуьнга дехар хӀун дина цо? أن يجعله على خزائن الأرض. Дуьнен тӀехь гӀараяьлла пачхьалкх хилла-кх цу заман чохь Миср. Оцу Мисрехь цо аьлла-кх, оцу Миср тӀехӀоьттина волчу куьйгалхочуьнга: «Ша тахана даьхни тӀехӀоттавехьа», – аьлла цо. Тахана вай заман чохь дисчи, министр финансовый агӀор, министр хӀоттавехьа ша, аьлла цо, дехар дина цо. И хӀунда дехар дина цо? وهو في مصطلحنا المعاصر وزير للمالية، كان يعلم من نفسه أنه ليس بخائن. ХӀунда аьлча цунна хаьаш хилла ша ямарт стаг воций. Цунна хаьаш хилла ша тешаме стаг вуй. Ша Делах кхоьруш стаг вуй хаьаш хилла цунна. ولا يمكن أن تخطر الخيانة بفكره أبدا. Ша адаман, ша оцу пачхьалкхан, оцу шен пачхьалкхехь бехаш болчу нахана ямартло йийр ю бохуш долу хӀума коьрта чу ца деана цунна. ХӀунда ца деана? وهو الكريم, ша лераме стаг хилла иза. وابن الكريم, лерамечун кӀант хилла иза. وابن الكريم, лерамечун кӀентан кӀант хилла иза. وابن الكريم, лерамечун кӀентий кӀентан кӀант хилла иза. Яъни Юсуф Якъуб кӀант ву шуна, Якъуб Исхьакъ кӀант ву шуна, Исхьакъ ИбрахӀим кӀант ву шуна. قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم, аьлла-кх цо. ХӀоттавехьа ша министр финансовый агӀор, оцу ризкъан тӀе хӀоттавехьа ша, аьлла цо. Ша гойтур ду хьуна ша муццал тешаме ву аьлла. Цул тӀаьхьа хӀун хилла, хьовсийша. Министр цу заман чохь ризкъан тӀехӀоьттинчу хенахь Юсуф дуьненан еа маьӀӀехь мацалла хӀоьттича, Юсуф министр волчу пачхьалкхехь даа, мала, массо а агӀора ризкъ хилла-кх цу меттехь. ХӀун ду и шадерг? Экономика. Экономика хьалаяьккхинарг мила хилла? Юсуфан тешам бахьана долуш. Цуьнан ямарт ца хилар бахьана долуш. Цундела гонаха еа маьӀӀехь, дуьненан еа маьӀӀе нах хьа а богӀуш, цу махкара шайн ризкъа а оьцуш, зама тӀееана царна. Шадерг бахьана хӀун ду? ТӀехӀиттина болуш болу нах, куьйгаллехь болуш болу нах, муьлххачу хӀуманна тӀехӀоьттина волуш волу стаг тешаме хуьлий, адамийн хьал тодала дезаш ду. Цундела, лераме бусалба нах, валлахӀи, боккха сингаттам бу шуна тахана уммате хьаьвзинарг. Цхьа жимма хӀума кара догӀушехь, цхьа жимма хӀума шега догӀушехь стаг, гуттар а чӀогӀа корта хьала а бохий, нахана тӀехула хьоьжуш, гуттар а ямарт хила гӀерташ, шадерг шена чу хьакха гӀерташ, шадерг шена тоьачул кхин сов, кхин оццул шен гергара мел верг. Цундела ду вай хьал гӀийла, вовшашца вай тешаме ца хилар. Цундела, أما الخونة فلا مجال لهم أصلا في مثل هذه المراكز. Тахана и санна йолчу меттехь масъулия бохуш долу хӀума, жоьпийла долуш долчу хӀуманна тӀехӀотто хьакъ вац тахана тешаме воцуш волу стаг. Цундела وإن وجدوا فالدمار والخراب. Иштта хьал тӀедеача, хӀун хуьлуш ду? Адамашна юккъехь кегор хуьлуш ю, адамашна юккъехь фавда хуьлуш ю-кх. Хьовр заӀур хуьлуш ю-кх цунах. Цундела, лераме бусалба нах, اتقوا الله تعالى أيها المسلمون، ففي رقبة كل واحد منا أمانة. ВаллахӀи, вайх хӀоран, бакъдерг шуна, тӀехӀоьттинарг бен тешаме хила веза аьлла вайна и дагадар. Вай хӀора ву шуна тешаме хила везаш. Вай хӀора а ву шуна оцу ямартлонах кхера везаш. Вай хӀоран ворти тӀехь ю шуна и тешаман гӀап, и тешаман дукъ. Вай хӀоран ворти тӀехь ю шуна. لا بد أن يؤديها. Тахана и хьакъ вай кхочуш ца дича ца долу шуна хӀорамма. والتقصير والتسويف حاصل، فليؤد كل منا أمانته. Тахана вай хӀорамма шена тӀера хьакъ, шен аманат вай кхочушдича, валлахӀи, вайна юкъара хьал толур ма ду. Цундела вай ямарт долу дела, вайгахь ямартло йоккха йолу дела, вай хьал толуш дац. Вай вовшашна ямарт хила ца Ӏаш, керист нах, бусулба боцуш болу нах тӀехь цецбаьхна вай. Массо а агӀор. Цундела, лераме бусулба нах, вай хьал галдаьлла ду шуна. علينا أن نتوب إلى الله. ВаллахӀи, вайна хан йолччуьра, вайна фурса йолччуьра тоба дан деза шуна вай. АллахӀ: «وإني لغفار». Хьовсал, Дала боху, боккъала ша гечдеш ма ву. Вай Дела вара, дуй бууш боху Дала: «وإني لغفار». Ша гечдеш ву шуна. Хьанна гечдеш ву ша? «لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى». Тоба дина вирзинчу стагана, шен дегӀах йолу ямартло дӀа а яьккхина, дика стаг хила, дика Ӏамал еш дӀахӀоьттина волчу стагана, цунна гечдеш ву шуна ша, ша цунна къинтӀе вовш ву шуна, боху Дала. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والمواعظ والذكر الحكيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها المسلمون، тахана дика ладугӀур ду вай, лераме бусулба нах. ХӀинца шолгӀачу хутбехь вай деш долчу къамеле, вай хутбанга ладоьгӀча хуур ду-кх вайна, хӀоранна вай моццул тешаме нах ду. ХӀоранна хуур ду-кх шегахь моццул ямартло йолу. Лераме бусулба нах, хьовсийша, амана. Вай дегӀан меженаш тӀе охьадуьйлур ду-кх вай. فلسانك أمانة. Хьан багахь лебеш болу мотт, валлахӀи, аманат ма ду иза. ХӀай лераме бусулба ваша, йиша, массаьрга боху вай иза. إن حفظته من الكذب, пуьчаш боттарх ахь хьайн мотт ларбеш балахь, والغيبة, нахана тӀаьхьаш лерах, والنميمة, нахана доцург кхолларх, нахана тӀе бухтан, нахана тӀе хӀума дӀадахьарх цхьана стага лийча, والسخرية, нахах ца вашар, بالناس والتجسس عليهم, нахана нах оьхкуш тӀаьхьавуьйлуш, والقذف, цӀераш кхухкуш, والفحش, оьзда доцуш долу къамелаш, багахь боьха хабарш юьйцуш, тахана дастам боцчу чу а ваьлла лелаш волу стаг, цунна дӀахоийла, ша ямарт стаг вуй, цунна дӀахоийла, ша тешам боцу стаг вуй. ХӀунда аьлча и хьан мотт хьуна белла болу, وإذا استعملته في ذكر الله, ахь Дела хьехош ахь и мотт лебеш балахь, Къуръан доьшуш, диканиг де олуш, вониг Ӏадита олуш, нагахь санна ахь и деш далахь оцу хьайн матта тӀехь, فقد أديت أمانة لسانك. Хьайн метта хьакъ, хьайн метта аманат кхочушдинчех ву хьо. Нагахь санна хьо и кхочушдеш вацахь, хьуна хаийла хьайгахь ямартло йоллий. Цул тӀаьхьа, хьай лераме бусалба нах, хьалоцу вай бӀаьргаш. وعيناك أمانة, вай хӀоран ши бӀаьрг амана. أمانة عندك، فإن جنبتها النظر إلى ما حرم الله, Дела реза воцучу меттехь уьш дӀахьежош балахь, واستعملتهما فيما يعود عليك بالنفع، فزت دنيا وأخرى. Лераме бусалба нах, хьайна пайдехь долчу метте бен ахь ши бӀаьрг дӀахьежош бац, тӀаккха декъала хила ву-кх хьо дуьненна а, эхартана а. Амма хьуна дӀахоийла, тахана оьзда доцучу метте, дастам боцуш мел долчу хӀуманашка, гӀуллакх доцучу метте бӀаьргаш ахь дӀахьежош балахь, хьуна дӀахоийла, вай хӀоран дӀахоийла вайна. Вайгахь тешам бац шуна, вай тешам боцуш нах ду шуна. Цул тӀаьхьа, лераме бусалба нах, вайна хаа деза шуна тахана, вай лергаш хьалаьцча, وأذانك أمانة, вай хӀоран ду-кх и ши лерг. ВаллахӀи, аманат ма ду иза, и ши лерг. И ши лерг ахь ладугӀуш долу хӀума. Нагахь санна хьан шин лерге ما يغضب الله من سماع اللهو والغناء والغيبة والنميمة, Дела реза воцуш мел долу хӀуманга хьо ладоьгӀуш валахь, гӀийбате, намимате, бухӀтане, музыкашка, кхидӀа ша мел долуш долу Дела реза воцуш долчу хӀуманашка хьо ладоьгӀуш валахь, хьуна хоийла, хьо моццул тешаме ву, хьайгахь моццул тешам бу. Хьо моццул ямарт ву, хьайгахь моццул ямартло йолу. Хьуна хоийла, нагахь санна ахь и хьайн ши лерг Делан дин Ӏамош, дикачуьнга ладугӀуш, Къуръане ладугӀуш, Ӏилманга ладугӀуш, пайдехь долчуьнга ладугӀуш хьо лелаш валахь, тӀаккха ву-кх хьо тешаме стаг. Цул тӀаьхьа куьйгаш вай хьалаьцча, лераме бусалба нах, куьйгаш, хьо Дела реза воцчу метте ахь куьйгаш дӀакхийдош хилча, Дела реза воцчу метте куьйгашца, хьарам долчун хӀума лачкъаяр тӀе, зулам, нах гулбеллачу меттехь бух хӀума а йиллина, нах кхерош, нахана чу кхерамаш туьйсуш, оцу хьайн шина куьйгаца хьуна дӀахоуьйла, хьо моццул ямарт ву. ХӀора стагана хоуьйла шегахь моццул тешам бу. Цул тӀаьхьа ши ког вай хьалаьцча, и ши ког, хьо мича воьдуш ву, хьо мичара вогӀуш ву? Хьан болар мича ду? Ойла ехьа хӀораммо. Маьждиге воьдуш ву хьо, я Делан дин Ӏамо воьдуш ву хьо, я хьайн дуьненна а, бусалба нахана пайдехь хилийта, хьайн доьзална пайдехь хилийта, цхьа корматалла Ӏамо оьхуш ву хьо, я балха оьхуш ву хьо, хьо стенга оьхуш ву хьайн шина когаца? Ойла ехьа, 24 сахьт чохь хьайн шина кого хӀун до? ТӀаккха хуур ду хьуна хьо моццул ямарт ву, тӀаккха хуур ду хьуна хьо моццул тешаме ву. Цундела, айюхал муслимун, валлахӀи, тахана доккха лазар ма ду иза умматехь. Боккха бала ма бу иза. Фа инна лил хияна асар. Тахана вайна моьтту, оцу ямартлон, ямарт хилчхьана дӀадоьрзу моьтту вайна иза. Цхьанне ца хиъчхьана, халас. Цхьанне гуш дац иза. Цуьнан асар ю шуна. Цуьнан последствий. Цуьнан цукунф, цуьнан тӀаьхье эрча ю шуна. Уггар хьалха хӀун ю? Тукъиллу сикъа. Юкъара тешам дӀаболуш бу. Вал мавадда садикъа, бакъ болу безам вовшашца болу дӀаболуш бу шуна фима байнан нас. Оцу ямарт хиларо вовшашна юккъера чам дӀабаьлча, вовшашна юккъе марзо дӀаяьлча, вовшашна юккъе барт дӀаболуш бу шуна тӀаккха. ХӀунда аьлча, хӀуъа дийца, хӀуъа ала вай вовшийн тешаме ца хилча. Тахана мел кхераме ду иза. ЯнкъатӀиӀул маӀруф. Кхин хӀун ду и стаг, кхин хӀун ду нах ямарт хилча хуьлуш? Диканиг нахана юккъехь даьржаш дац шуна, байнан нас. Махафатан ал-гӀадар вал хияна. И хӀун ду? Шена кхечо ямартло ярна кхоьруш оцу стага санна, муьлхха дикачуьнций дика хӀума ца доккху тӀаккха адамо. Масала, ямарт стаг цхьана стагера декхар доккху, юха и декхар дӀа а ца луш, и стаг хьийзаво. И нах бахьана долуш, хийла нахе декхар лур долуш болу нах юхкхета. Хийла наха дика хӀума дийр долуш долу хӀума, и боьха нах бахьана долуш, дикачу хӀуманах нах юхкхета. Цундела Ӏаьрбой ду-кх цхьа дийцар шайна юккъехь олуш, цхьа стаг хилла боху, чӀогӀа хаза тайна дика говр хилла боху цуьнан. Юха цхьана сонтачу стага ша цуьнгара и говр муха йоккху хьовсалуш аьлла боху цо. ВахӀа а вахана, гуттар а чӀогӀа ша заьӀап стаг а хилла, гуттар а чӀогӀа гӀелвелла охьахиъна иза новкъа хьавогӀучу хенахь. ТӀаккха хӀавво шен дог цӀена хиларх терра, ша дика стаг хиларх терра, хьавола шен говр тӀе а хаьа, дӀавуьгу ша хьо аьлла, говр тӀе а хиъна, дӀавуьгучу хенахь, дуьста хьа а озийна, йистах а ваьлла, хӀинца хӀара говр шен ю аьлла цо. ХӀинца хьо ваьлла хӀокху говрах аьлла. ТӀаккха оцу стага аьлла-кх, оцу дикачу стага: «ХӀей къонах, хӀей хьанех, айхьа нахе со левина яьккхина мукъана ма алахьара ахь иза. И говр йолчо совгӀатана хьайна елла мукъана алахь», аьлла-кх цо, и аьлла дӀавохуьйтина цо. «И хӀун ду?» аьлла тӀаккха вукху стага. «И хӀунда боху ахь шега?» «Дера боху, хьо санна волу цхьа стаг охьахиъча, заьӀап стаг, хийла и заьӀап нах тӀаккха гӀо ца деш наха буьтур бу-кх, хьо санна волуш волу боьха стаг бахьана долуш. Ахьа и дича, тӀаккха заьӀап охьахиъна Ӏаш волу стаг шен говр тӀе а хаийна вуьгур вац тӀаккха кхечо», аьлла цо. Юха цо: «Делан дуьхьа дохко ваьлла-кх ша, хӀара говр хьан ю», аьлла, тоба а дина, дӀавахана аьлла иза. Цундела оцу тӀе а доьгӀна, лераме бусалба нах, тахана доккха маьӀна долуш хӀума ду иза. И ямартло вайна юкъара дӀа ца ялахь, вай хьал толур долуш дац шуна. АллахӀ Деле доьху вай баккъала: «نسأل الله أن يجنبنا من كيد الخائنين». АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай оцу ямартчу нехан мекарлонех. «وأن يصلح أمة محمد أجمعين». АллахӀ Деле доьху вай баккъала хӀара Мухьаммад уммат Дала нисдойла, Дала тодойла. «اللهم أصلح شباب المسلمين». АллахӀ Дала вай кегий нах баккъала нийса новкъа тӀехь нисбойла. «ونساء المسلمين». Баккъала бусалба нехан зударий нийса новкъа тӀехь АллахӀ нисбойла. Цундела, лераме бусалба нах, валлахӀи, доккха къа ду шуна иза, само ян еза вай, хӀусамашкахь само ян еза вай и ямартло, адам вовшийн тешаме ца хилар, даккхийчу къинойх къа ду шуна иза. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين. اللهم أصلح أحوال المسلمين. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم احقن دماء المسلمين في كل مكان. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وأقم الصلاة.